Apenas apareces, siento poesía en los ojos. Algo dentro de mí quiere crear un milagro. No sé si eres causa o efecto, ignoro los detalles. No sé cómo encajar todo esto en el poema. Ahuecando la voz con la mano, grito tu nombre, y enloquecido de silencio me vuelvo eco en tu búsqueda, como si la casa no tuviera fin. Tras el fondo oscuro, la cristalina música de tus aguas íntimas me eriza. Tú que me ves, lo sabes y me consientes. Estrecha, de vida tormentosa, ajena e interesante. La tosca ternura que me excede busca acomodo en la más delicada fibra, la seda de tu corazón. Oscuros versos tutelares se exorcizan en el vaho luminoso de tu aliento y persisten después de evaporados como los fantasmas de mi triste profesión. Ungido del sándalo que irradia el ojo de tigre en tu pupila, presiento locuras en mi mente. Por las almas de tus muertos, ayúdame, poema de amor, en la hora de las audacias. Para no dejar de recordarte, recurrí a la antigua ociosidad de los tatuajes. Tu nombre crece en mi excitación, pobre parte noble, acribillada de agujas por perpetuar tu memoria. Intensa, apasionada y maldita es la esencia que atesora mi verso. Magia, conjuro y sortilegio, donde el yo romántico cala profundo en la fantasía de un ovario terriblemente insatisfecho. La tentación de un orgasmo memorable, la más loca experiencia a nivel de piel que pueda permitirnos la imaginación. ¿Qué sitio más propicio para celebrar el amor? Me parece un buen día para preñar a alguien. Como todo animal macho, al olor de la hembra en celo me erecto. Dispersas al aire tus cabellos y me haces confundir un toque de amistad desmesurado con un cursi ataque de romanticismo. Mis sueños se adhieren a tus carnes como una segunda piel y en precipitado vuelo dejas caer tu rechazo que suena a intimidad, a morbo delicado. Perdón por mi escaso rendimiento poético. No se puede engañar al destino para siempre. Hoy traes unos ojos como si fuera la última vez que nos veremos. Una alegría que finge a la perfección. Eres tú la que se va, soy yo el que se despide, no quiero ser el que se queda. Menstruando a placer, señalas el camino por si te me pierdo. Un ramalazo de nervios sacudió mis vértebras convulsivamente antes de empezar con las mentiras. Tu mórbida piel, lo ceñido de tu talle, la tibieza de tu afecto y esa evidente sensación de escozor, de prurito anal cuando te exhibes y te sabes deseada por todo aquel. Triple salto mortal en vuelo al vacío, esta ignorancia mía, ante un código secreto de laxivia en tu mirada, indescifrable. Eres tan lo que te propones,
Con dolor de parto te siento en la sangre, penetrando mi ánimo desmedidamente como una enfermedad. No sé si te muevo o te conmuevo, viviré mientras me recuerdes. Más allá de sexo, pactos y traiciones, el amor es una lengua antigua para unos, muerta para otros. Por si algún día te me quedas sin sueños, ahí te dejo mis poemas. A veces siento como si el mundo estuviera poblado por otra especie, como si fuera el último sobreviviente de una raza extinta por desafiar sus leyes. Yo no elegí nacer con esta procesión por dentro. Si al menos me diera por otra cosa, apoyarme sobre algo que no sean las palabras, pero no. Mi madre me parió para la muerte y no comprende, transige ni razona que para morir basta con nacer y que el suicidio por amor solo es hermoso en los poetas. La mujer de mi primer sueño húmedo, efecto sedante de una función corporal involuntaria, no tenía rostro pero estaba triste. Eso marcó mi destino. Siéndote cautiva a mis deseos, bajo el influjo yugular de sus placeres, angustioso frenesí libidinoso, valorado por mi estrés al 1000%. Relájate, desnúdate, apasionate, desafíame a pelear con tus encantos o entrelázame a tu muslo, patria o muerte. Ven a mi casa para que veas cómo está quedando mi vida por dentro. La envidia ya no se asoma a las ventanas, las mantengo cerradas. Y el deseo se instaló para quedarse, esperando por alguien. Ven a mi casa para que sientas cómo en tu vientre se desatan tempestades. En el dorso de tus muslos abro un paréntesis para contemplar filosóficamente el origen de la vida, la preservación de la especie. Si no lo vamos a hacer con el fin de procrear, olvidemos el glamour y dejemos expandir una enorme nube en forma de hongo, de tormentas eléctricas y energía sexual que nos hará inmortales si sobrevivimos, y si no, también. Si digo tentación, el acento recae sobre la última sílaba. Si te me sigues insinuando, carajita, estamos en problemas. Tus ojeras denotan un profundo sentimiento de insatisfacción depresiva que parte el alma. Tu boquita en actitud negativa semeja un corazón haciendo puchero. Por más que lo intentes, no te voy a soltar. Si tienes ganas, orínate en mi lengua. Me gusta verte asustadita, toda nerviosa, cuando me hinco de rodillas. Tensa como un resorte, tu elevada y complicada sexualidad susurra terneza a mi oído. De pronto te me hiciste tan distinta, tan distante, tan insustancial y perjudicial como la polución que invade y enrarece no solo los espacios del cuerpo, sino también del alma. Gravemente enfermo de ti, escribo por mi vida.